Ṭhānato paccayo vādāti. Loke puññaṃ pisi sampanāsi mānitaṃ lokuttaraṃ me bhāgā idaṃ karoti upetā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yattha naṃ parikkanti yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Koṭisatasahassesu anekamatiṃ သိန်းခုတွက် ကိန်းသင်္ချာ များလှစွာကုန်သော cakkavāḷesu အာဏာကြောင်းနှင့် နှံကောင်းခေတ်ခု ပေါင်းစပ်လက်ဝှေ့ စကြဝဠာတိုက်တို့၌ vasantaṃ ရှိန်ဟုန်ဖိတ်လျံ ဘုံဗိမာန်နှင့် မိတ်သံ ရွှေစုံနေကြကုန်သော devatā သင်္ချာမရှိ ဗြဟ္မာသိအောင် များပြီး ပျော်အောင် နတ်အပေါင်းတို့သည် yattha parittaṃ ရတနာ ပချုပ်ရွှေအားလုံးမှ မိထုံမြတ်ဘော ပရိတ်တော်၏ အာနန္ယနမပျက် အနံ့တရွေ့ ပြန့်ထွက်သေးစွာ အကြင်ရတနာသုတ် စက်အာဏာကို paṭiggaṇhanti ဟတယာမျိုးရွှင် နဖူးပြင်၌ ဦးတင်မှန်းကူ စံတော်မူသို့ ခံယူရွတ်ဆင်ကြလေကုန်၏။ Vesāliyā pure တံတိုင်းသုံးတန် ကျုံးအရပ်နှင့် အုံညံတုံဟိ ဝေသာလီပြည်ကြီး၌ rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ ရင်းနာရောဂါ ဘီလူးထ၍ အာဟာရချို့ယွင်း ငတ်မွတ်ခြင်းကြောင့်ဖြစ်သော tividhaṃ bhayaṃ ပြည်လုံးညိုမေး အယိုးအကွေ့မျှ ပြစ်ရလုနီးသုံးပါးသော ဘေးဘယကြီးကို yañca taṃ eva parittaṃ ရတနာသုတ်ဒါနမှ ထင်ပေါ် အကြင် ပရိတ်တော်သည်သာလျှင် khippaṃ နေ့ညမခြား များမကြာမီ antaradhāpesi လျင်လျင် နှုတ်ပင့် ပယ်ထုတ်ခွင့်၍ မှုန်လွင်ဖြောင့်ချွေ ကွယ်ပျောက်စေ၏။ Taṃ parittaṃ သို့ကလောက်စုံဖြိုး ဂုဏ်တန်ခိုးနှင့် မြေမိုးနှံ့ကျော် ထိုရတနာသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဟေ ဗုဒ္ဓုပ္ပါဒ ဒုလ္လဘအတွင်း ရှေ့ခံကြွင်းကြောင်း အလင်းကြုံတောင်း အို သူတော်ကောင်းတို့ မယံ ရခဲ့စွာလှ လူ့ဘဝကို ရကြယခု အကျွန်ုပ်တို့ တစုတို့သည် ပဏာမ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရန်ရှင်းအောင် ပေါင်းသင်းစုဆုံ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်အောင်။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanampi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathīdakkhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, catubrahmajālapariyarāmhi, yo ariyasaccāni āvucca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kisāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, apāpato tassa paricchādāya, apāpatā diṭṭhapadassa vuttā. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhū yattha phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idaṃ me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idaṃ me buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idaṃ me saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ.